Amadou Kourouma, le diseur de vérité. Scène 3. On fait entrer Samou, un homme du clan des démunis. Il a sur les bras un bébé, il se prosterne. Demba, colonel, distinction honorifique, l'épée la plus longue. C'est moi son accusateur. Moi, Demba, colonel de père en fils Demba. Mes droits de propriété, etc., etc., ma dignité, etc., etc., je réduis mon dithyrambe, s'adressant à l'accusé. Parle, misérable. Samou, totem de lion, vrai lion de père en fils. Ton jugement est ta clémence pour moi et mon fils. Le lion se rapetisse en mangeant des fourmis et des termites de ma race. Je jure que ce n'est pas moi, je ne l'aurais jamais osé. C'est mon ancienne épouse qui a voulu allaiter son bébé, revoir son fils. Mon nom est Doumbouya, totem panthère, et ma bouche ne peut sortir que la vérité, claire et propre. Je cultive le chant, je cultive le courage, et mon champ est vaste. Elle a voulu revoir son bébé, j'ai refusé. Elle a envoyé des griottes qui m'ont juré qu'on ne me ferait aucun mal si tu étais le diseur de vérité. J'ai toujours refusé. D'ailleurs, les récoltes jaunissent et les moissons et les mange-mille s'abattaient sur les grains. On ne quitte pas le champ quand la moisson n'est pas rentrée. J'ai refusé. Alors, c'est tout Tiedjouma, votre fille, que toujours Allah continue à la protéger, qui a envoyé un second messager. Mon ex-femme pleurait son bébé, et le bébé pleurait sa mère. Le messager m'a assuré que tu restais un diseur de vérité, un rebelle et juste, et celui qui pensait le contraire était un hérétique. C'est dans mon champ que le messager de la princesse m'a trouvé. J'ai refusé. Alors on m'a obligé, on m'a amené parce que le bébé ne se taisait pas. Sinon, jamais, jamais sinon, si j'en avais rêvé à mon réveil, j'aurais tué le poulet blanc dans mon lit pour l'exorciser. Le rêve de venir ici avec le bébé, et voilà que pour ma perte et ma honte, j'ai votre colère brute et votre jugement nu de totem de lion. Diara. Avec ces vérités, je vais te répondre sans déborder ni ma voix, ni gonfler mon dos. Calmement, je t'ai écouté, maintenant tais-toi, je te jure, ne souffle plus un mot, sinon c'est ta langue que je te ferai avaler par tranches jusqu'à ce que ton propre sang t'étouffe. Je vois les rôles de chacun. Tu es un pauvre démuni qui vient avec son enfant me réclamer une épouse et une mère, me dénoncer. Il me reste à me défendre. Mais sais-tu que celui qui dénonce le juge, s'il n'a pas assez de discours, se perd? Ne le sais-tu pas? Et pourquoi, maudit individu, plus mécréant que le serpent, n'as-tu pas pensé que c'est le péché, la colère des mânes, les ennemis de notre race et la subversion étrangère qui ont poussé et guidé tes pas? Ta maman aurait mieux gagné, mieux réussi en te pissant le jour de ta conception, au lieu de te conserver et de t'allaiter ensuite comme elle l'a fait. La peine et le temps que tu as usé pour parcourir le chemin qui t'a conduit de ton village à mon arbre, à Palabre, tu les aurais mieux gagnés à monter au sommet de la montagne. Tout fit ou crève et pourrit sans sépulcre les croyants qui trahissent ou transgressent le tabou. Le vautour huppé t'aurait arraché les yeux et le foie, les charognards t'auraient tiré les viscères et les hyènes t'auraient dévoré le sexe. C'eût été mieux. Beaucoup mieux que de venir me dénoncer comme tu l'as osé. Se tournant vers son griot en homme inquiet. N'est-ce pas beau? N'est-ce pas vrai ce que je dis? Pourquoi ne proclamez-vous pas que c'est moi qui parle le mieux? Que c'est moi qui dois survivre, qui dois poursuivre? Djeliba. Ton discours est plus vrai qu'une longue absence, plus beau que les lamentations d'une incisée au clair de lune. C'est toi qui dois poursuivre, totem de lion. Diara. Le héros qui a chassé de ce pays les exploiteurs racistes, c'est moi. Qui avait osé attaquer la colonisation auparavant, personne. Je suis le défenseur de notre dignité. Vous avez été tous plus plats que les cancrelats, plus lâches que les excréments de hyènes. Se tournant vers Djeliba. Est-ce, Djeliba,
Plus vrai que les nuages qui, sur les sommets des montagnes, provoquent l'éclair et le tonnerre. Plus beau que les nuits d'harmattan sans moustiques, c'est à toi à continuer d'accuser. Diarra. Voilà donc la péripétie. Je traversais la fontaine d'un village lorsque je fus frappé par la beauté d'une jeune femme. Au nom d'Allah, elle était incomparable. Je l'ai enlevée, l'ai épousée et en ai fait ma préférée. Ce sont là les petites turpitudes d'un héros qui se murmure d'oreille en oreille, mais qu'on excuse. Djeliba, Allah lui-même pardonne les petites conduites quand elles ne sont pas publiques. Diarra. Et c'est une petite conduite qui vient dénoncer cette vomissure avec le bébé. C'est en fait un ennemi non avoué de notre indépendance, de la stabilité de notre régime. Oui, on l'a envoyé pour rapetisser le vrai Diarra, le vrai héros diseur de vérité. Il prétend dénoncer l'hypocrisie, la propagande. Mais est-ce seulement avec nous que commence la sournoiserie et la propagande politique? Les privilégiés. Non. Diarra, tout heureux. Nos maîtres. Les privilégiés. Applaudissements, tous heureux. Diarra vient d'entamer les envolées qu'ils attendaient et qu'ils aiment entendre. Oui, nos maîtres, les colonisateurs, avec eux, il n'y avait qu'hypocrisie, que pharisaïsme. Applaudissements. Diarra. Il n'y avait dans leur bouche que le mot humanisme et tous les jours ils écrasaient l'homme. Personne, et surtout pas Samou, n'a jamais dénoncé cette duplicité. Chaque hivernage, une semaine durant, on nous faisait danser pour commémorer la révolution qui institua l'égalité entre les hommes alors que nous ne connaissions que le mépris, alors que la discrimination raciale nous ravalait au rang de chiens. Tous les 20 ans, on nous levait en masse et en masse nous acceptions de monter pour défendre la liberté alors que nous vivions dans l'oppression et les travaux forcés. Les hommes de Dieu nous prêchaient sans cesse l'amour du prochain alors qu'on nous méprisait et nous haïssait. Les privilégiés, et personne ne les dénonçait. Diarra. Il fallait être un totem, lion, un héros, un courageux, un patriote pour dénoncer les mensonges et l'hypocrisie du colonisateur. Tandis que venir avec un bébé sur les bras pour susciter la pitié, dévoiler les petites fautes d'un chef de race, c'est de la mesquinerie. C'est l'agissement d'un fauteur de troubles, d'un agitateur, d'un réactionnaire. Sans aucun exhibitionnisme, tu serais venu me contacter discrètement, je t'aurais trouvé une compensation. N'oublie jamais que je suis de ta race. Nous avons la même peau, la même langue, la même religion. Tous les privilégiés ensemble. Diarra, tu parles le mieux. Tu gagnes. Tu es toujours le diseur de vérité. Continue. Diarra. C'est librement que vous me proclamez? Les privilégiés. Oui. Diarra. Votre unanimité m'impose de proclamer ma sentence. Tu seras pendu jusqu'à ce que tu pisses ta témérité, jusqu'à ce que tu dénonces ceux qui t'ont envoyé. Mais comme je suis respectueux de nos traditions, ton bébé vivra, alors que les colonisateurs l'auraient étranglé. Ma sentence est dite. Garde, garde, bourreau. 2 gardes entrent. Qu'on l'exécute, qu'on le tue tout de suite, afin que la colère cesse de m'éteindre. J'attends d'entendre les cris de mort avant de m'asseoir. Scène 4. Tiedjouma entre, cheveux en broussailles, pagne de nuit attaché au-dessus des seins. Elle vient de se réveiller. Tiedjouma. Du calme, un peu de retenue. Elle se précipite sur son père. Encore en sursaut, je me suis réveillé. Tes colères, les invectives, les vociférations, les condamnations, je te l'ai plusieurs fois dit, les moindres de tes injustices et déloyautés me fichent des cauchemars, j'ai peur, je prends peur, je fuis ma chambre. Diarra, en père affectueux. Bon matin, Tiedjouma, bon matin, lueur de mes matins, soleil de mes jours, l'horizon de mes vues et de mes espoirs, la paix de mes soirs, encore mes colères et mes cris qui l'ont réveillé. Un vilain père je suis, et surtout ne dis pas le contraire. Un père impur et méprisable. Chut, chut, tu ne diras pas le contraire. Pardonne ton impardonnable père. Je vois que tu l'as déjà fait. Toi à qui Allah a d'abord tout servi avant de jeter le rebut à tous les autres hommes et femmes. Se tournant vers l'assemblée.
Ce n'est pas que je ne vous avais pas prévenu. En allumant ma colère, on risquait de la réveiller. Voilà la princesse, la beauté et la bonté. Réveillée, c'est votre faute. Elle dort mal. Les ciels des matins sont toujours orageux. C'est notre faute. Et les cauchemars de terre, de terribles cauchemars la hantent. S'adressant au griot. Djeliba, qu'attends-tu? Que veux-tu que je t'offre pour rendre hommage à la beauté? Tiedjuma. Non et non, surtout pas. Pas de flatterie. Je ne les supporte plus. Diara. Ah, et pourquoi? Tiedjuma. Je ne supporte plus rien, la musique, la poésie et même les chants des griots me font frémir. Diara. C'est bien ce que j'ai dit. Il nous faut un autre griot. Djeliba n'est pas doué. Ne t'en fais pas. Laisse-moi une minute, je t'apporterai un bon griot. Tiedjuma. Non et non, pas la peine. Ce sont les cauchemars qui me tiennent. Encore, ce que je demande, c'est la chaleur humaine, un peu de pitié et de justice, un peu de vérité, de l'amour surtout. Diara. Moi je t'aime, tout le monde t'aime. Dis ce que tu veux, je te l'offrirai. Je t'aime plus que tout dans ce pays. Tiedjuma. Tu n'étais pas à mon chevet à mon réveil, ça m'a manqué, ça a prolongé les cauchemars. J'ai sauté du lit, j'ai couru et j'ai mal à la tête. J'ai besoin de toi, je t'aime. Diara, tout heureux. Merci, merci, tu l'as dit publiquement. Merci mon amour. Tiedjuma. Le tire par les bras, par le bras. Viens tout de suite avec moi, immédiatement, tu m'as manqué. Elle arrache le chasse-mouche de Diara. Diara. Un temps, un petit temps, quelques instants seulement. Nous irons. Attends le temps de conclure sans élévation de voix 2 petites palabres. Tiedjuma. Non, non, tout de suite. Je ne peux plus attendre. Diara. Rentre, je te suis. Je te rejoindrai tout de suite. Tiedjuma. Non, pas seul. Jamais plus seul ce matin, je ne le peux plus. Diara. Donc, attends, je vais. Tiedjuma. Non et non, je ne veux plus attendre, je suis fatigué de toujours attendre. Elle enlève la coiffure de Diara. Diara, crâne ras, sauf une mèche de cheveux au milieu de la tête. Donne, donne, rends-les, ne fais pas ça. Tiedjuma le feinte et se faufile, éclat de rire dans l'assemblée de courtisans. Il ne fallait pas, on n'enlève pas les symboles de pouvoir à un totem lion, je te l'avais dit. Jamais plus une honte publique. Il dégaine son couteau pendant que sa fille se faufile entre les courtisans. Mes symboles où tu seras immédiatement une fille assassinée. Il bondit, couteaux en main, Tiedjuma l'esquive et va se blottir derrière une chaise où elle se met à rire au nez de son père, à le narguer, nouveaux éclats de rire des courtisans. Fermez vos gueules, bande de chacals. Admirez plutôt avec quelle violence je vais poignarder ma propre fille. Il bondit, encore couteau à la main, Tiedjuma l'esquive à nouveau et va se cacher après l'arbre à palabre. La poursuite semble s'organiser selon les règles du jeu malinqué saut. Mais rapidement, Diara se rend compte de son handicap. Il est embarrassé à la fois par ses babouches, son boubou et son collier de roi. Attends, je gagnerai tout de suite l'agilité du lion. Il se met à se déshabiller, se débarrasse des chaussures, du collier et du boubou. Et pendant qu'il est en train d'enlever le boubou qui lui couvre la tête, Tiedjuma détale, Diara débarrassé torse nu le pantalon bouffant, la poursuit en criant aux courtisans. « Attendez, restez là, je la tue tout de suite et je reviens. » Quand Diara disparaît, les courtisans ensemble éclatent de rire à nouveau. Acte 2, scène 1. La scène représente l'intérieur de la case de Tiedjuma. Elle est installée, impassible, cure-dent dans la bouche, elle se met dans l'antimoine sur les cils, entre Diara tout essoufflé, couteau toujours dans la main. Diara. Rends-les vite, le chasse-mouche et ma couronne. Vite, vite. Donne-les, sinon... Bref éclat railleur de Tiedjuma qui fait l'absente. Je te parle. Mes distinctions honorifiques, où sont-elles? Où les as-tu cachées? Réponds-moi. Ne défie pas mon courage et ma colère. Tu t'en mordras les doigts. Ne te trompe pas. Je ne te reconnais plus. Tu n'es plus ma fille. Je te renie.
Moi, un héros, un bon parleur, un rebelle, un prophète, un diseur de vérité, tu m'as déshonoré. Tu as passé toutes les limites. Je ne refroidirai pas ma colère. On m'écoutait, on m'admirait, on me craignait. Tu es venu, me voilà à nouveau honni, ridiculisé. Tous les courtisans ont ri. Tiedjuma, rire moqueur. C'est bien fait, bien mérité, les sarcasmes des courtisans. Tu n'es pas un vrai chef. Un vrai chef ne s'abaisse pas à condamner un bébé. Quand il le fait, il encourt le mépris et les railleries. Elle rit pendant que Diarra bougonne. Je te redonnerai le chasse-mouche quand tu auras libéré les prisonniers. Pas avant, c'est tout. Diarra, arrête, arrête, tu vas me fâcher. Tiedjuma, rire bref. Fâche-toi si tu le veux, mais tais-toi. Tu me fais manquer mes beautés, tais-toi injuste. Diarra, ah, très bien, je m'y attendais. Tu es mon accusatrice, tu es toujours mon accusatrice. Pourquoi ne l'avoir pas déclaré publiquement sous l'arbre à palabres? Devant l'assemblée, je me serais expliqué, je me serais défendu, tu aurais perdu. Tu savais que tu aurais perdu contre moi. On aurait engagé la palabre en ennemi. J'aurais expliqué que je gouverne des gens en retard qui n'ont pas l'âge du retour. Je t'aurais dit qu'Allah n'accepte pas dans le paradis les peuples qui crèvent la faim et que la liberté n'existe que pour ceux qui ont le temps d'être libres. D'ailleurs, on m'attend. Où sont-ils? Où les as-tu cachés? Il se met à fouiller. Je t'ai tout donné, dans les choses et dans les paroles. Je t'ai proclamé la plus belle du pays. Tu es la femme que j'aime le plus, et si tu l'avais voulu, j'aurais répudié même ma préférée. Seule tu as la dignité de porter la plus grosse boucle d'oreille, le plus grand collier d'or, et de choisir comme époux le plus bel homme du pays. Que veux-tu encore? Dis-le, dis-le. Tous nous t'avons été reconnaissants. Au lieu de soutenir mon pouvoir, tu parles de retour, de déception. Tu joues et chantes la fête de la subversion. Il continue à déplacer et à renverser les meubles. Visiblement, Tiedjuma s'impatiente. Elle a les gestes saccadés, des grognements lui échappent. Moi, j'ai besoin de dignité, d'admiration. Eredougou, le retour, tout ça, c'est des... Diarra se penche, veut se coucher pour regarder sous le lit. Involontairement, il touche l'escabeau de Tiedjuma. Tiedjuma, tu m'as bousculé. Si, tu as fait exprès. Tu m'as frappé. Je ne peux plus te voir. Sors, je te dis de sortir. Elle fait une crise de nerfs et s'effondre. Des brutalités pour moi, des prisons pour tous les autres. Tu as tout gâté. Tout est à recommencer. Je me suis trompé. Je croyais que, parce que tu étais mon père, que cette fois ce serait vrai, je me suis trompé. Avec un petit effort, tu aurais pu m'éviter des regrets. Tu aurais pu... Diarra, bon, arrête, je te donne raison. Je me ravise et me calme. Mais arrête et donne-les. Tiedjuma, qu'aurais-tu été sans moi? Diarra, je te dis d'arrêter. Tais-toi, je te console, je demande pardon, je te relève. Tiedjuma, non, sans moi, qu'aurais-tu été? Réponds-moi. Diarra, je t'aime, je jette le couteau, je t'ai toujours aimé. Me voilà père, me voilà caressant. Arrête tes complaintes et tes moqueries, accepte que je te relève. Tiedjuma, ne me touche pas. Diarra, tout ce qui t'accable me tourmente. Tes lamentations me torturent plus que moi-même. Pourquoi nous quereller pour un paysan et son bâtardeau? Ils étaient venus pour m'accuser, j'ai tourné le destin, ils ont échoué. Tiedjuma, échoué, échoué, sourire. Quand je te vois aussi satisfait du simulacre et des mots comme tu le parais, les vertiges me ressaisissent. Vas-tu, oui ou non, libérer les condamnés? D'ailleurs, va-t'en, laisse-moi seul avec mes regrets et mes peines. Sourire. Dans les écoles, on t'avait tout appris, sauf l'histoire de ta race. Sans moi, tu aurais oublié ta langue natale et tu n'aurais jamais réussi à être un chef. De cela, tu ne te souviens pas non plus. Malgré ma jeunesse, j'ai beaucoup été là pour te rappeler la couleur de ta peau et ta race, sinon tu commençais toi aussi à appeler humanisme les simagrées et les fausses sensibleries des colonialistes et violence la légitime révolte des affamés. Rappelle-toi. Diarra se précipite sur sa fille et la relevant. Arrête, ne ris plus,
ne souffre plus, ne pleure plus. J'ai absous le bébé. Entends-tu? Le bébé n'est plus condamné. Oublie tes imprécations et tes railleries, ça me fait souffrir. Tiejuma. Le père aussi, il faut le libérer. Le cultivateur doit. Diara. Non et non. Pas ça, non. Pour ça, non. Tiejuma. Comment veux-tu que je redevienne fier d'être ta fille? Tu me refuses tout, sans cesse tout. À moi, sans laquelle tu aurais été aveugle et froid devant la vraie exploitation, la vraie injustice. Tu aurais été fier, comme tous les autres, d'être appelé un évolué, un civilisé, un modéré, un sage. En vérité, tes fanfaronnades m'attristent. Tu es perdu. Perdu pour tout le monde. L'histoire, la religion et ta race. Diara se précipite. Tais-toi, ne ris plus. Me voilà revenu et en train de te secourir, de t'aimer. Quand tu pleures ou maudis, le souffle de mon cœur aussi. Je m'étourdis, ne ris plus. Je ne saurais rien te refuser. Je ne condamne plus le paysan, il est absous également. Sois maintenant rayonnante. Embrasse-moi. Tiejuma. Merci papa. J'aurais voulu guérir, tout oublier, demeurer toujours fier de toi, ne jamais pleurer, ne jamais te mépriser. Mais sans cesse tu me contraries. Diara. Je ne te contredis plus, je ne me fâche plus. Dis-moi ce que tu veux immédiatement, je l'exécuterai. Tiejuma. Tu absoudras le chef de la province du Nord aussi. Diara sursaute. Sauf ça, pas ça, non. Namakoro, un homme politique, un chanceux, un puissant, un brillant, je suis bien à l'aise de dire non et de m'y tenir. Il suscite la jalousie et non la pitié. Dis-moi, pourquoi veux-tu obtenir la libération d'un heureux? Tiejuma. Il me faut toujours ou te bafouer ou pleurer. Tu me refuses tout, même la moindre chose. Tu crois que tu as définitivement gagné parce que tu es puissant et menaçant. Tu crois que tu peux tout oublier comme si les choses ne se répétaient pas. Diara. Te chagriner pour un élu comme Namakoro, un élu et Emedala, le Tout-Puissant n'aime pas qu'on aide ceux qu'il a comblés. J'ai eu une occasion de me débarrasser de ce gouverneur chanceux. Tiejuma. Namakoro est à honorer et non pas à condamner. Tu ne veux plus m'écouter. Tu veux ressembler aux autres, et comme les autres, tu mourras solitaire et oublié, malheureux. Diara. Je suis le diseur de vérité. Tiejuma. Diseur de vérité, diseur de vérité. Grâce à qui? Sans mon patriotisme, tu ne l'aurais jamais été. Au plus, tu serais devenu partisan de la non-violence des opprimés, un partisan du dialogue avec les oppresseurs racistes. Toi, un diseur de vérité, laisse-moi rire. Diara. Arrête, je suis et demeure le diseur de vérité. Je suis le guide. Tiejuma. De quel peuple et grâce à qui? Sans moi, tu aurais cru toi aussi que la prière suffisait. Tu n'aurais jamais été un rebelle, injuste, tu ne serais pas admiré. Diara. Arrête, arrête. Je te dis et redis que je reste le diseur de vérité du pays. Quand on le conteste, je me rebelle, je ne me console plus, je cesse d'aimer. Et si pour ton malheur, le mien et celui de notre race, tu continues à me défier et à m'injurier, je t'étranglerai. Tiejuma. Va devant Diara. Vas-y, étrangle-moi, qu'attends-tu? Voilà mon coup, elle rit. Si tu le préfères, reprends ton couteau, voilà ma gorge, tue-moi, qu'attends-tu? Tu vois, tu ne l'oses pas. Lâche. Ce que tu réussis, c'est condamner les faibles, les innocents. Moi, publiquement et en privé, je peux te défier, tu n'oseras pas. Ose donc, tue-moi, moi qui t'ai inspiré, moi sans laquelle tu aurais écrit comme tous les lettrés, des élégies pour les occupants, des psaumes pour glorifier ceux qu'on a vaincus, ceux qui ont vaincu ta race. Sans moi, nos hivernages, nos soleils, nos brousses, nos harmatans et tam-tam t'auraient paru prosaïques. Tue-moi, tue-moi. Elle éclate de rire. Vas-y, pourquoi tu ne me tues pas? Éclat de rire prolongé.